Շնորհակալ ենք Տէրոջմէ, որ մեզ հաւաքեց հոս, որպէսզի պաշտենք, երկրպագենք իր սուրբ անունը ու փառաւորենք իրեն ներկայութիւնը, որ մեր մէջը պիտի ըլլայ, եւ մեր աղօթքները, որ կը լսէ ու կը պատասխանէ։ Տէրը օրհնեց Արփի քրոջ հայրը, որ բժշկութիւն մը ունեցաւ գործողութեան մը միջոցաւ, որ բժիշկը նոյնիսկ մտահոգ էր, որ ինչպէս պիտի ըլլայ իր գործողութիւնը, բայց մենք աղօթեցինք, բոլորս աղօթեցինք, մէկ հոգի աղօթքով չեղաւ, միութեան աղօթքով եղաւ եւ Աստուած լսեց մեր աղօթքը եւ բժշկութիւն պարգեւեց իրեն։ Հիմա բժշկուած է եւ ապաքինումի մէջ է, Տէրոջը փառքին համար կ'ըսեմ այս վկայութիւնը։ Հիմա պիտի կարդամ Աւետարան ըստ Յովհաննու 17-րդ գլխուն առաջին համարէն։ Յիսուս ասոնք խօսեցաւ, իր աչքերը դէպի ինք վերցուց ու ըսաւ. «Հայր, ժամանակը հասեր է, փառաւորէ քու որդիդ, որպէսզի քու որդիդ ալ քեզ փառաւորէ»։ Հետաքրքիր խորհուրդ մը եկաւ մէջքս, միտքս, երբ որ ինքը այս համարը կը կարդայի։ Յիսուս երկինք նայեցաւ։ Ես եւ դուն երկինք կը նայինք, ամպերը կը տեսնենք, կապոյտը կը տեսնենք։ Ես կը խորհիմ, որ ինքը իր հայրը տեսաւ, երբ որ երկինք նայեցաւ։ Եւ խօսեցաւ իրեն։ Ինչպէս իրեն իշխանութիւն տուիր ամէն մարմնի վրայ, որ յաւիտենական կեանք տայ այն ամէնուն, զոր իրեն տուիր։ Կը խօսի իրեն հօրը, քեզի եւ ինծի համար։ Այս է յաւիտենական կեանքը, որ ճանչնան քեզ միմիայն ճշմարիտ Աստուածդ ու Յիսուս Քրիստոսը, որ դուն ղրկեցիր։ Այս էր նպատակդ, Հայր։ Եւ կատարեցիր։ Ես քեզի երկրի վրայ փառաւորեցի, այն գործը, որ ինծի տուիր ընելու, լմնցուցի։ Հայր իմ, ես քու փափաքդ կատարեցի։ Իմ ուրախութիւնովս քու փափաքդ կատարեցի։ Եւ զիս հասցուցիր տեղ մը, կ'ըսէ Յիսուս, որ ասկէց վերջը քու կամքիդ մէջ ինչպէս որ ըլլայ, այնպէս պիտի ըլլայ։ Եւ հիմա, ով Հայր, փառաւորէ զիս քու քովդ այն փառքով, որ աշխարհի ըլլալէն առաջ քովդ ունէի։ Աստուած կ'ուզէ ինծի եւ քեզի յայտնել այս իր խօսքով, որ ինքը յաւիտենական Աստուած մըն էր երկնքի մէջ Հօրը հետ, բայց աշխարհ եկաւ։ Անիկա աշխարհ չեկած երկնային թագաւորութեան մէջն էր եւ Յիսուս վկայեց այս մէկը իր աղօթքին մէջ Հօրը, որպէսզի ես եւ դուն ճանչնանք, թէ ով ունինք այս աշխարհի վրայ, որ եկաւ մեզի համար։ Այն փառքը, որ երկնքի մէջ ունէի, Հայր իմ, աշխարհը չստեղծուած։ Եւ փառաւորէ զիս այն փառքով, որ աշխարհի ըլլալէն առաջ քովդ ունէի։ Աշխարհի վրայ Յիսուսի փառքը մարդոցմէ ծեծ եղաւ, վռնտուեցաւ, չհաւատացին իրեն, բայց հոս ներկայացուց ինքզինք, որ ինքը արդէն երկնային թագաւորութեան իր Հօրը քովն էր եւ հոն պիտի երթայ։ 6-րդ համար. «Քու անունդ յայտնի ըրի այն մարդոց, որոնք աշխարհէ ինծի տուիր, քուկդ էին ու ինծի տուիր զանոնք, եւ անոնք քու խօսքդ պահեցին»։ Հոս խորհուրդ մը կը փոխանցէ մեզմէ ամէն մէկուն այս աղօթքը։ Քու անունդ յայտնի ըրի անոնց, որոնք աշխարհէն ինծի տուիր։ Աշխարհի եղած մարդոցմէն դուն ինծի տուիր, որպէսզի ես քու անունդ փոխանցեմ իրենց։ Եւ հետեւեալն է նախադասութիւնը յաջորդ. «Քուկդ էին ու ինծի տուիր զանոնք»։ Յիսուս կը բացագանչէ եւ կ'ըսէ. «Նայեցէք, աշխարհի վրայի մարդիկ իրեն կը պատկանին»։ Եթէ մարդիկ իրեն կը պատկանին, ամէն բան իրեն կը պատկանի։ Քուկդ էին ու ինծի տուիր զանոնք, եւ անոնք քու խօսքդ պահեցին։ Անոնք, որոնք ինծի ղրկեցիր, անոնք քու խօսքդ հաւատացին եւ պահեցին։ Եւ հիմա գիտցան թէ այն ամէն բաները, որոնք ինծի տուիր, քեզմէ են։ Այն աշակերտները, անոնք, որոնք իրեն ճանչցան, այն ատեն հասկցան, թէ Յիսուս Աստուծոյ Որդի էր եւ ամէն բան երկինքէն կու գար իր բերնին մէջ, որպէսզի մենք ճանչնանք ինքը եւ այն Աստուածը, որ աշխարհ ղրկեց իր Որդին։ Վասն զի այն խօսքերը, որոնք ինծի տուիր, ես անոնց տուի, անոնք ալ ընդունեցին եւ ճշմարտութեամբ իմացան թէ ես քեզմէ ելայ ու հաւատացին թէ դուն ղրկեցիր զիս։ Այս աղօթքին վկայութիւնը մեզի համար է։ Որպէսզի մենք ճանչնանք թէ ինքը ով է եւ մենք որու կը պատկանինք եւ մեզի համար ինչ պատրաստուած է։ Ես անոնց համար կ'աղաչեմ, ոչ թէ աշխարհի համար, այլ անոնց համար, որ դուն ինծի տուիր, վասն զի քուկդ են անոնք։ Աշխարհին համար ես բան մը չեմ ըսեր, որ քեզի այրի։ Անոնք, որոնք դուն ինծի տուիր, անոնք քու խօսքդ պահեցին, վասն զի քուկդ են անոնք, քեզի կը պատկանէին ատ անձերը։ Եւ 10-րդ համարը նայեցէք ինչ կ'ըսէ. «Եւ ինչ որ իմս է, ան քուկդ է, եւ ինչ որ քուկդ է, ան իմս է, ու ես անոնցմով փառաւորուած եմ»։ Աստուծոյ եւ որ Յիսուսի Քրիստոսի միջեւ տարբերութիւն մը չգտնուեցաւ հոս աս աղօթքին համարին մէջ։ Ինչ որ քուկդ է, Հայր իմ, ատի իմս է, եւ ինչ որ իմս է, անի քուկդ է։ Այսօր դուն եւ ես կրնա՞նք աս աղօթքը ընել։ Հայր իմ, ինչ որ ես ունիմ, անի քեզի կը պատկանի, իսկ ինչ որ դուն ունիս երկինքը, ինծի կը պատկանի։ Գիտէ՞ք ինչ աղօթք է։ Միաբանութեան եւ ամենամեծ հարստութեան ժառանգորդը դառնալու իրաւունքն է այս մէկը, որ ասիկա մարդոցմէ չեկաւ, երկինքէն եկաւ մեզի։ Ես ալ աշխարհի մէջ չեմ, բայց անոնք աշխարհի մէջ են։ Ես քեզի կու գամ, ով Սուրբ Հայր։ Եթէ Յիսուս ըսաւ. «Ես քեզի կու գամ, ով Սուրբ Հայր», ես ո՞վ եմ, որ պիտի չաղօթեմ այս աղօթքը։ Ես ալ քեզի կու գամ, ով Սուրբ Հայր։ Քանի որ իմ Հայրս իմ Տէր Յիսուս Քրիստոսս եղաւ, ուրեմն դուն երկինքն ես եւ դուն ալ իմ Հայրս ես։ Ասի է Յիսուսի խօսածը։ Քու անունովդ պահէ զանոնք, որ դուն ինծի տուիր, որպէսզի մէկ ըլլան, ինչպէս մենք մէկ ենք։ Նայեցէք, ամէն մէկ նախադասութիւն արդէն քարոզ մըն է ինքնին։ Որ դուն ինձ տուիր, որպէսզի մէկ ըլլան, ինչպէս մենք մէկ ենք։ Յիսուս Քրիստոսի զօրութիւնը եւ աստուածային երկնային թագաւորութեան զօրութիւնը իրարու մէջ են, եւ Յիսուս կ'արտայայտէ եւ կ'ըսէ, որ անոնք ալ իմ մէջս թող ըլլան, ինչպէս որ ես քու մէջդ եմ։ Այսինքն, մեր խորհուրդները, մեր կեանքը, մեր ծրագիրները, մեր ապրելակերպը, բոլորը զինքը պէտք է ներկայացնէ։ Երբ ես աշխարհի մէջ անոնց հետ էի, ես կը պահէի զանոնք քու անունովդ։ Որու անունով կը պահուէինք։ Երկնային Աստուծոյ անունով կը պահուէինք։ Անոնք, որ դուն ինծի տուիր, ես պահեցի, եւ անոնցմէ մէկը չկորսուեցաւ, միայն այն կորստեան որդին, որպէսզի գրուածը կատարուի։ 10-րդ համար։ Ալ հիմա քեզի կու գամ։ Երկինքը կը դիտէ եւ կ'ըսէ. «Հիմա, Հայր, ես քեզի կու գամ»։ Աշխարհի մէջ այս բաները կը խօսիմ, որպէսզի իմ ուրախութիւնս իրենց անձերուն մէջ կատարեալ ըլլայ, որովհետեւ ես ըսի. «Ես քեզի կու գամ»։ Անոնք վստահեցան իմ խօսքիս, եւ այլեւս ինծի հաւատալով իրենք ալ քեզի պիտի գան։ Ես քու խօսքդ անոնց տուի ու աշխարհ զանոնք ատեց, վասն զի աշխարհէն չեն, ինչպէս ես աշխարհէն չեմ։ 15-րդ համար։ Չեմ աղաչեր, որ զանոնք աշխարհէն վերցնես, հապա որ զանոնք չարէն պահես։ Պահպանութեան մը մասին ալ խօսուեցաւ մեզի համար։ Մեզի պահպանութեան մասին խօսուեցաւ Յիսուսի բերանով։ Չեմ ուզեր, որ անոնց աշխարհէն վերցնես։ Յիսուս ինձի համար, քեզի համար աղօթեց։ Չեմ ուզեր, որ աշխարհէն վերցնես, Հայր իմ, բայց կ'ուզեմ, որ, ըսաւ, չարէն պահես։ Հիմա մենք պահակ մը ունեցանք։ Այն պահակը ունեցանք, որ երկինքէն իջաւ։ Այն պահակը ունեցանք, որ մեզի հետ է։ Այն պահակը ունեցանք, որ ըսաւ, որ անոնք, ինք եւ ես մէկ պիտի ըլլանք, եւ իրենք եւ ես մէկ ըլլալով, ես ալ քու մէջդ ըլլալով, իրենք քու մէջդ ալ պիտի ըլլան, Հայր իմ։ Ուրեմն չարէն պահէ զանոնք։ Խոստումներ, որ այս աշխարհի վրայ դուն ոեւէ մէկէն չես կրնար լսել այս տեսակ բաներ։ Անոնք աշխարհէն չեն, ինչպէս ես աշխարհէն չեմ։ Երբ որ աշխարհէն չեն, մենք ալ աշխարհէն չենք, ի՞նչ կը նշանակէ։ Մենք աշխարհի վրայ կը քալենք, մենք աշխարհի վրայ կ'ապրինք, բայց մենք աշխարհէն չենք։ Մենք, քանի որ իր հրամանովը ստեղծուած ենք, իր ձեռքովը ստեղծուած ենք, եւ իր շունչը մեզի փչած է, որ մենք կեանք ունենանք այս աշխարհի վրայ, այս աշխարհը ըրած է, որպէսզի մենք ապրինք այս աշխարհի վրայ, զինքը ճանչնալով, զինքը տեսնելով, իրեն ձեռքին գործերը տեսնելով, իրեն ամենամեծ հզօր Աստուած ըլլալը գիտնանք։ Անոր համար մենք այս աշխարհէն չենք։ Ալ հիմա քեզի կու գամ, աշխարհի մէջ այս բաները կը խօսիմ, որպէսզի իմ ուրախութիւնս իրենց անձերուն մէջ կատարեալ ըլլայ։ Այս ուրախութեան մասին ի՞նչ կը նշանակէ ուրախութիւն։ Եթէ գրպանդ քիչ մը դրամ կայ, կ'ուրախանաս։ Եթէ տուն մը կ'ունենաս, կ'ուրախանաս։ Եթէ հիւանդ ըլլաս, չես ուրախանար։ Ասոնք ժամանակաւոր բաներ են։ Բայց մեր ուրախութիւնը, որ Յիսուս կը խօսի, երկնային թագաւորութեան բաժինը ունենալ կը նշանակէ մեզմէ ամէն մէկուն մէջ։ Այսինքն մենք երկնային թագաւորութեան մէկ մասն ենք։ Այս աշխարհի վրայ կը քալենք, բայց մեր քաղաքը անջրպետէն աւելի վեր է։ Եւ անիկա է Տէրը, որ մեզի կ'առաջնորդէ այս աշխարհի վրայ քալելու։ Անոր, որուն Աստուած կը հանդիպեցնէ ինծի, որ աս քարտը ես իրեն տամ, ես չեմ փնտռեր մարդիկ, որ ես իրենց տամ։ Այն Աստուածը, որ իմ փրկիչս է եւ կ'առաջնորդէ այս աշխարհի վրայ իմ քայլերս, ինքը կը ղրկէ այն մարդիկը, որ ես իրենց այս քարտը պէտք է տամ, որ ապաշխարեն։ Ինքն է ղրկողը։ Ես կը քալեմ, բայց ինքն է դիմացէն մարդ ղրկողը։ Ինքն է իմ քալերս առաջնորդողը։ Կին մը երկու փոքրիկներով, կերակուրը ձեռքը, երբ որ իր կառքին կ'երթար երեխաները քշելու, քարտը տուի։ Տէրը, ըսի, քեզի, ըսի, օրհնած երկու զաւակներով, ասիկա կարդա, ըսի, առաջին աս կողմը եւ վերջը կարդա միւս կողմը։ Եւ ես քովէն արդէն հեռացայ։ Ես այս քարտը տալով չեմ կենար առջեւնին քովերնին։ Հաճիս կարդացէք, կ'ըսեմ ես, եւ ես կը հեռանամ։ Այդ քարտին տէրն է որ, գրութեան տէրն է որ իրեն հետ պիտի ըլլայ։ Ես ոչ թէ քովը պիտի կենամ, ես իբր քարոզիչ, ոչ։ Իր խօսքը անոր պէտք է խօսուի։ Մէկու մը տուի, բաւական հեռացայ։ Կռնակս դարձայ, տեսայ որ մարդը ինծի կը նայի։ Կռնակս դարձայ, ետ քալեցի։ Իրեն համար հետաքրքիրը աս քարտի վրայ գրութիւնն է, որ պէտք է ճանչնայ, որ ով է իր Աստուածը։ Եւ պէտք է ապաշխարէ։ Աս է ծրագիրը։ Ես ոչ հեռաձայնի թիւ ունիմ վրան, ոչ ալ ադրես ունիմ վրան։ 16-րդ համար։ Անոնք աշխարհէ չեն, ինչպէս ես աշխարհէ չեմ։ Սրբէ զանոնք քու ճշմարտութիւնովդ, քու խօսքդ ճշմարտութիւն է։ Ինչպէս դուն զիս աշխարհ ղրկեցիր, ես ալ զանոնք աշխարհ ղրկեցի։ Ինչպէս որ դուն ինծի զանոնք աշխարհ ղրկեցիր, ես ալ աշխարհ ղրկեցի։ Միեւնոյն բանը ըրինք, ով Հայր, դուն եւ ես, այս աշակերտներուն, որ դուն ինծի ղրկեցիր, ես ալ հիմա զանոնք աշխարհ ղրկեցի։ Ինչպէս դուն զիս աշխարհ ղրկեցիր, ես ալ զանոնք աշխարհ ղրկեցի։ 19-րդ համարը հետեւեալն է. «Անոնց համար ես իմ անձս կը սրբացնեմ, որպէսզի իրենք ալ ճշմարտութիւնով սրբանան։ Բայց միայն անոնց համար չեմ աղաչեր, լաւ մտիկ ըրէք հոս, այլ բոլոր անոնց համար ալ, որոնք անոնց խօսքով ինծի պիտի հաւատան»։ Մենք հիմա այս հովանոցին տակը մտած ենք, հազարաւոր տարիներ ետք։ Առաքեալները քարոզեցին, չարչարուեցան, սպաննուեցան, բայց այսօր մեզի հասած է Տէրոջը ճշմարիտ խօսքը, եւ այս Յիսուսի խօսքը մեզի հասած է մինչեւ այսօր։ Իրեն աղօթքին պատասխանն ենք մենք այսօր։ Յիսուսի աղօթքին պատասխանն ենք մենք այսօր։ Բայց միայն անոնց համար չեմ աղաչեր։ Սարգիսին համար ալ կ'աղաչեմ, որ 2000 տարի վերջը պիտի ծնի, Հայր։ Քու անունդ դիր։ Յովհաննէսին համար է, Հայր իմ, որ այսօր 2000 տարի առաջ, 1500 տարի առաջ ծնաւ։ Անոր համար ալ աղօթեցի ես, Հայր իմ, որ անի ալ քեզ ճանչնայ։ Այն բոլոր անոնց համար ալ, որոնք անոնց խօսքով պիտի հաւատան քեզի, որպէսզի ամէնքն ալ մէկ ըլլան, ինչպէս դուն, ով Հայր, իմ մէջս ու ես քու մէջդ, որպէսզի անոնք ալ մեր մէջ մէկ ըլլան եւ աշխարհ հաւատայ թէ դուն ղրկեցիր զիս։ Ասի է ծրագիրը։ 21-րդ համար։ Որպէսզի ամէնքն ալ մէկ ըլլան։ Ի՞նչ կը նշանակէ մէկ ըլլալ։ Երկնային թագաւորութեան մէջ բաժին ունենալ։ Ինչպէս դուն, ով Հայր, իմ մէջս ու ես քու մէջդ։ Տարբերութիւն մը չի դներ Յիսուս իրեն մէջ, երբ որ իրեն կեանքին մէջն ես, իրեն հաւատքին մէջն ես, եւ ինքն ալ Աստուծոյ հաւատքին մէջն է։ Ուրեմն մենք միասին ենք, բոլորս մէկ միեւնոյն խորհուրդն ենք, մենք կը հաւատանք այն Աստուծոյն, որ ինքը իր սրտովը մեզի սիրեց, աշխարհ եկաւ։ Եւ Հօրը ծրագիրն էր, որ կատարեց մեզի համար, որ մէկ ըլլայ մեզի հետ։ Որպէսզի անոնք ալ մեր մէջ մէկ ըլլան եւ աշխարհ հաւատայ թէ դուն ղրկեցիր զիս։ Նպատակը այն է, որ բոլոր աշխարհը պէտք է հաւատայ, որ Աստուած կայ, Քրիստոս աշխարհ եկաւ, եւ Քրիստոս ժողովուրդ ունի, որ կը սպասէ իրեն երկրորդ գալուստը։ Այն փառքը, որ դուն ինծի տուիր, ես անոնց տուի, որպէսզի մէկ ըլլան, ինչպէս մենք մէկ ենք։ Ի՞նչ պատիւ էր այս մէկը։ Քեզի նախագահական աթոռի պատիւ չէր, երկնային թագաւորութեան մէջ պատիւ էր ասիկա, քեզի երկինք եւ երկիր ստեղծող Աստուծմէն պատիւ է քեզի ասի։ Ես անոնց մէջ եւ դուն իմ մէջս, որպէսզի իրենք կատարեալ ըլլան միութեան մէջ ու աշխարհ գիտնայ թէ դուն ղրկեցիր զիս ու սիրեցիր զանոնք, ինչպէս զիս սիրեցիր։ Սէր մը ծագեցաւ։ Սէրի պատկերացում մը ստեղծեց Յիսուս իր աղօթքի մէջ ինձ եւ քեզի համար, որպէսզի ցոյց տայ, որ Աստուած զինքը սիրեց, Աստուած մեզ սիրեց իր որդուն միջոցաւ եւ մէկ մաս ըրաւ երկնային թագաւորութեան մէջ անցելու։ 24-րդ համար. Ով Հայր, զանոնք որ դուն ինծի տուիր, հոս տուող մը կայ։ Այսօր դուն, որուն որ կը հանդիպիս, օդէն չես հանդիպիր։ Անոր որուն կը հանդիպիս, ուր որ կը հանդիպիս, շուկայի մէջ կը հանդիպիս, փողոց կը հանդիպիս, պիտի ըսես. «Փառք Տէրոջ, քեզի հետ այսօր ալ տեսնուեցանք։ Օրհնեալ ըլլայ Տէրոջը ներկայութիւնը»։ Ասոր համար է, որ դուն կը հանդիպիս ուրիշին։ Քու դերդդ պատմելու համար չես հանդիպիր անոր։ Ասի է նպատակը, որ կը հանդիպիս։ Որովհետեւ Աստուած քեզի քու առջեւդ բերաւ այն անձը, որպէսզի ինքը փառաւորուի քու վկայութիւնովդ, քու սրտիդ մէջը Քրիստոսը ըլլալուն համար։ Եթէ դիմացինը ատիկա չունի, կը նշանակէ, որ պիտի արթննայ։ Երիտասարդի մը տուի քարտը, տեղ մըն էինք, խանութ մըն էինք, առաւ, կարդաց, ըսի. «Դուն, ըսի, Յիսուսը ընդունա՞ծ ես քու սրտիդ մէջ»։ Անգլերէնով ինծի «sort of» ըսաւ, քիչ մը ասանկ։ Ըսի, որ անանկ չըլլար։ Չես կրնար, ըսի, Յիսուսը կէս կատար ընդունել սրտիդ մէջ։ Ուրեմն, ըսի, աս քարտը հիմա ետեւը դարձուր եւ կարդա բարձր ձայնով, որ ապաշխարես։ Քարտը դարձուց եւ սկսաւ բարձր ձայնով կարդալ։ Ըսի, կը հաւատա՞ս։ Այո, ըսաւ։ Հիմա Յիսուս քու սրտիդ մէջ մտաւ, ըսի, ուրեմն դուն իրեն մէկ մաս եղար։ Իրեն հետեւիր, ըսի։ 24-րդ համարին կէսէն պիտի շարունակեմ, որպէսզի տեսնեն իմ փառքս, որ ինծի տուիր, վասնզի դուն զիս սիրեցիր աշխարհի սկիզբէն առաջ։ Յիսուս աշխարհ չեկած արդէն սիրուած էր իրեն Հօր կողմէն։ Ով արդար Հայր, աշխարհ քեզ չճանչցաւ, բայց ես քեզ ճանչցայ, եւ ասոնք ճանչցան, թէ դուն զիս ղրկեցիր։ Քանի անգամներ Յիսուս կ'ըսէ Հօր Աստուծոյ, որ դուն զիս ղրկեցիր, եւ կ'ուզեմ, որ այս աշակերտները քեզի ճանչնան։ Այս էր իրեն ծրագիրը, եւ ցոյց տուաւ ինծի եւ քեզի։ 26-րդ համար հետեւեալը կ'աղօթէ եւ կը փակէ։ Քու անունդ անոնց ճանչցուցի ու պիտի ճանչցնեմ։ Քու անունդ անոնց ճանչցուցի ու պիտի ճանչցնեմ։ Ի՞նչ կը հասկնաս այս մէկը կարդաս նէ։ Ես քու անունը ճանչցուցի, հիմա որ աշխարհի վրայ եմ, ճանչցուցի։ Բայց վերջին օրէն պիտի ճանչցնեմ այս իմ աշակերտներուս վկայութիւնով, որ ես ով եմ եւ դուն ով ես։ Շարունակական է, մինչեւ իրեն երկրորդ գալուստը։ Հիմա ճանչցուցի եւ պիտի ճանչցնեմ։ Այսօր 2000 տարուայ մէջ շատ մը միլիոնաւոր մարդոց ճանչցուց Տէրոջը անունը այս աշխարհի վրայ երկնային թագաւորութեան մասին, որովհետեւ ատիկա էր իր ծրագիրը, որպէսզի այն սէրը, որով դուն զիս սիրեցիր, անոնց մէջ ըլլայ ու ես ալ անոնց մէջ։ Եթէ Յիսուսի գալուստէն, ծնունդէն վերջը, եթէ 10,000 տարի ալ անցնի նէ, որ չեմ խորհեր որ կը հասնի։ Յիսուսի ծրագիրը անիկա էր, որ ես իրենց մէջ պիտի ըլլամ, իրենք իմ մէջս պիտի ըլլան, եւ երկնային թագաւորացը իրենց կեանքի մէջ պիտի ըլլայ։ Որպէս երկնային թագաւորութեան փառքը տեսնեն, երբ ես կը վերադառնամ ու իրենք կ'առնեմ իրենց գերեզմաններէն, եւ անոնք, որոնք ողջ մնացած են, անոնք ալ բոլորը մէկ միլիարդաւորներ պիտի գանք Հօր Աստուծոյ առջեւ ու պիտի երկրպագենք այն Աստուածը, որ մեզի սիրեց։ Տէրը տայ, որ այսօրուան այս պատգամը մեր սրտերը դէպի երկինք տանի, այն փառաւոր Աստուծոյ ներկայութիւնը վայելելու մեր կեանքին բոլոր օրերուն մէջ մինչեւ իր գալուստը։ Ձեզի հօր մը պատմութիւնը պիտի պատմեմ, թէ որչափ սիրեց իր զաւակը։ Թերեւս շատեր գիտեն այս պատմութիւնը, որ տեղի ունեցաւ տասնեակ մը տարիներ Հայաստանի մէջ։ Հայաստանի մէջ եղաւ ահռելի երկրաշարժ մը, որ պատահեցաւ դեկտեմբեր 7, 1988-ին եւ խլեց աւելի քան 25,000 զոհեր։ Տակաւին շատեր այդ աղէտէն վնասուած են եւ անոր հետեւանքով ալ կը տառապին ֆիզիքապէս, հոգեպէս եւ նիւթապէս։ Երկրաշարժէն անմիջապէս յետոյ հայր մը փութաց իր զաւկին Արմանտին դպրոցը, զայն գտնելու մտումով։ Տեսաւ թէ ամբողջ դպրոցի շէնքը տափարակ դարձած էր եւ ապրող էակ չկար։ Այս հայրը յաճախ իր զաւկին ըսած էր. «Տղաս, ինչ որ ալ պատահի, գիտցիր որ ես քեզի պիտի հասնիմ, ուր որ ալ ըլլաս»։ Հօրը խոստումն էր ասիկա իրեն զաւակին։ Ուստի թէ կացութիւնը անյոյս կ'երեւէր, բայց այս անձնազոհ հայրը սկսաւ պեղել իր ձեռքերով այդ փլատակները, ուր կը խորհէր թէ իր զաւկին դասարանը ըլլալու էր։ Չորսդին ցաւատանջ ծնողներ կ'ողբային տղաս կամ աղջիկս ըսելով եւ դառնապէս կու լային։ Ոմանք թելադրեցին այն հօր, որ տուն երթայ, որովհետեւ կարելի չէ, որ աշակերտներէն ողջ մնացած ըլլար, ոեւէ մէկը ողջ մնացած ըլլար։ Սակայն այս սիրալիր հայրը ըսաւ. «Ես տղուս խոստացած եմ իրեն հասնիլ, երբ գտնուի դժուար վիճակի մէջ։ Ուրեմն պէտք է փնտռեմ մինչեւ եղելութիւնը գիտնամ»։ Այս մէկը ժամանակաւոր հայր մըն է Հայաստանի մէջ։ Ուստի, ան խիզախօրէն շարունակեց առանձինը աշխատիլ։ Ոչ ոք ձեռք տուաւ անոր։ Ան որոշած էր անձնապէս գիտնալ, թէ տղան ողջ է, թէ մեռած։ Գերբնական ուժով եւ սիրով հաւատարիմ հայրը շարունակեց 8 ժամ, 12 ժամ, 24 ժամ, մինչեւ 36 ժամ, եւ 38-րդ ժամուն, որ տակաւին փլատակներուն վրայէն կը փորէր փլած տեղերը, երբ մեծկակ փլատակ մը վերցուց, փլատակ մը, որ քիչ մը մեծկակ էր, մեծկակ էր, եւ ինքը կարող էր ատիկա շալկելու եւ վերցնելու, կը նշանակէ, որ փլած էր, բայց ինքը կարողութիւն ունէր ատիկա վերցնելու չափով։ Ձայն մը լսեց. «Արմանտ», գոչեց ան վշտագին։ Տղեկը պատասխանեց. «Հայրիկ, ես Արմանտը հոս եմ»։ Ապա շարունակեց. «Ընկերներս ըսի, ընկերներս ըսի, որ հոգ չընեն, եթէ դուն ողջ մնացիր, պիտի գաս զիս փնտռելու եւ պիտի գտնես զիս»։ Ինք իր ընկերներուն ըսած է, որ հայրս խոստացաւ, պիտի գայ, ինծի պիտի փնտռէ։ Նորէն պիտի կարդամ իրեն խօսածը։ «Պիտի գաս զիս փնտռելու եւ պիտի գտնես զիս, ինք ալ պիտի ազատէ ինծի հետ։ Դուք ինծի խոստացած ես, դուն խոստացած ես, հայրիկ, որ պիտի հասնիս ինծի, ուր որ ըլլամ»։ Իրեն խոստումը, հօրը խոստումը չէ մոռցած։ Քանի մը վայրկեաններ ետք Արմանտը ու իր 13 սարսափած անօթի ու ծարաւի ընկերները դուրս ելան փլատակներուն տակէն։ Իր տղուն համար խոստացած է։ Բայց Աստուած հոն 13 հատ պահած է իրեն տղուն հետ միասին, որովհետեւ աս հայրը յօժար էր 38 ժամ փորելու եւ տեսնելու, որ հա տղան ողջ է թէ ոչ չէ։ Ասիկա պատահեցաւ դեկտեմբեր 7, 1988 Հայաստանի մէջ։ Վերջապէս ազատուած էին, երբ երկրաշարժէն դպրոցին շէնքը փլաւ, այս պզտիկները վրանի նման բացուեցան, բացութեան մը մէջ մնալով Աստուծոյ աստուածային նախախնամութեամբ պաշտպանուած էին ստոյգ մահէն, յոգնաբեկ, բայց յոգնաբաց, այսինքն յոգնած վիճակի մէջ, բայց գոհութիւն Հօր Աստուծոյն ուրախութեան տուն տարաւ զանիկա, որ միացաւ իր մօր եւ պէտք եղած խնամքը ստացաւ սիրելեաց ընտանիքէն։ Եւ մարդիկ գովաբանեցին Արմանտին հայրը, ան ըսաւ. «Խոստումս պահեցի, որովհետեւ զաւակիս ըսած էի, թէ ինչ ալ ըլլայ, ինչ ալ պատահէր, պիտի հասնիմ անոր, ուր որ էր»։ Ասիկա ժամանակաւոր հայր մըն էր, որ հասաւ իր որդուն ըրած խոստումին համար։ Մեր երկնաւոր Հայրն ալ նմանապէս մեծ գին վճարեց քեզի եւ զիս մեղքի տիղմէն ազատելու։ Որեւէ պարագային կրնանք անոր խոստումներուն վստահիլ, Բայց նախ պէտք է հաւատանք խաչեալին, դիմենք, խոստովանելով մեր մեղքերը։ Յովհաննու 1:12-ը կ'ըսէ. «Անոնք որ զիս ընդունեցին, անոնց իշխանութիւն տուաւ Աստուծոյ որդիներ ըլլալու»։ Ի՞նչ ըլլալու, քիչ առաջ կարդացինք Յիսուսի աղօթքին մէջ, Աստուծոյ որդիներ ըլլալու իշխանութիւն ունեցանք եւ որ ապաշխարեցինք։ Սաղմոս 2-ն կը յայտնէ մեզի ամենակալին խոստումը ըսելով. «Նեղութեան օրը ինծի կանչէ, ես քեզ պիտի ազատեմ ու դուն զիս պիտի փառաւորես»։ Սաղմոս 50:15։ Մենք նեղութեան օրը Տէրոջը կը կանչենք եւ Տէրը մեզի պիտի ազատէ, ինչպէս որ արմատին հայրը իրեն գնաց եւ ազատեց մարդ ըլլալու։ Շնորհակալ ենք, Հայր, այս պատգամիդ համար, որ մեզի տուիր այսօր։ Մեր սրտերը արցունքներով լեցուցիր Յիսուսի աղօթքին համար, բայց կը հաւատանք, որ դուն մեզի ամէն մէկը քու կեանքիդ մէկ մասը ըրած ես։ Դուն ոչ թէ միայն կը դիտես երկինքէն մեզի, այլ մեզի հետ կը քալես այս աշխարհի վրայ, որ քեզի կը պատկանի։ Փառք եւ պատիւ յաւիտեանս քեզի ըլլայ։ Ամէն։